Et le rokababe mon nene wana. En plus, à toi plein biso pe to zoate. Soki tembe tante biso. Ah merci. Tondimi to zaba mboa munoke beti ni bako. En plus, mbala si matatu sengi yo kupla biso te. To abe grand tondimi mabulama mututi. Moi si kitoko zana na makodia. Ibali kitoko yanzi. Ozomona preza vandi na kita kanga kostu. Na sadene ngani no kito yo mudinda we. Dala niveau. Dala degré. Vie, tout non ni. Maman le biso mu kolabota kanga ezala dega. Bako batonda na maternité. Na maternité. Onomona ndona famille papa. Bawanga na kaseme. Bawanga na kango. Famille mama, bandimina bangu seme. Allez, na boto melogia papa bimina elongina, elongina. Famille papa baje. Mwana le biso. Famille papa baboyi. Famille maman bazo benda, ya papa pe bazo benda. Famille maman bazo benda, ya papa pe bazo benda. Tangu la police ye baba ngana yango mena tikala bote. So tani na sama santo. Bando ka famille pe bazo dinga balia biso. Balia biso. Bana ndoki bazo dinga. Papa bolamba bangte. Ezabela tanami bapisha. Okay na wewe ndio. Ezo nini? Bagulia nini yao? Na santo. Waka. Yaya. Na ndio bien. Toza na bolinga wese. Iwese boya. Wese boya kama mtite. Mpaka mtinozo mdogo funga. Segele no boyaba. Nzinga buta na sanga bi. Akota na kati uka moto azakuna. Yaki mbwenga. Ingali mbondo. Waka wake. Yaya. Bana boy na poto ba bebe lidere. Metala bo. Bebe cho. Tala ndala. Ozo na bebe za famille jino. Ezo la risa deja au umele. Omo kufa ndeyo. Ibebe ya bino mo ngona ndala la sanze. Yo, ibebe tata yo balele. Awa wa tona mboka. Awa. Bana bindi lokola kunjando. Ogana rezo. Nyama. Tunani. Et pas cela. Vieux amis. Mystique. Vieux amis, mystique. Oyebi, ndeti mwana boy. Mwana boy. Na kikwiti fumu. Betalawa, debia. Ozotala je bwa kwa. Dollar zo mat. Bilere zo mat. No zo mat. E pata mikuse bo mat ke fona ni. E jama kama kuvere na. Akabela kibana fumu lebi le mwambe sake. Sasa ndio sura la mwamba. Tokenda biso. Lebi le buji ndio kumetoka zote. Lebi. Unataka kwa mtema? Yeyo. Okay. Ukimsasuru suza pembe. Obimsema pembe kofiana ndio. Ndendele adabuye. Papa benya oyo mama ni bisatela kama mtema balo. Oh. Papa na kombana. Ndela papa na biso kisi na ndunda. Soka kufika pe. Ayana. Ndela sawa kalkile toki. Wanazo kalkile bomba bizi. Ndio na pesa bonga dollar dinero. Ndela tana fraka ngole tokozo. Ndio pere ko kabana yomo ko. Baba ndela yo. Solo sana ilogo to tele mpati to fuyo. Bega ni nakaba me mulimo wa familia. Hela ndaye. Mulimo wa familia bime nzoto fe. Oga ba kote. Kabalo kwa kabano. Era nitaka le vitu sana bile ni ambao ya kubombi sana. Mexico fe. Peliketo lako kaka bisa okay. Ah, Mexico okay. Yaani ningezo sina hiyo to okay. Ah, Mexico foto za bongo itokemi. Ah, Mexico. Oye sa tokozo. Bebe wodemi. Dogo bana. Bogo kukabaya. Aji. Seni. Aji yo. Dale longo kwa lupanga famille. Lupanga famille tesa wote. Koto banga. Koto swali na ile kimida bana bana sundi. Lokatene bila kubima makambe kwa baraka bateru lupanga. Ah, merci. Tentez votre chance maintenant, plusieurs bourses d'études sont disponibles. Power Travel est une agence de voyage basée à Kinshasa avec une représentation à Montréal au Canada. Suivez nos représentants en direct de Montréal. Tac. Hi everyone, this is Asma from Power Travel Agency. We are here to announce that we have a great opportunity for you. Vous comprenez, hein? Vous êtes étudiant ou élève âgé de 16 à 30 ans, vous pouvez maintenant voyager et étudier au Canada gratuitement. Nous prenons tout en charge. Power Travel, en partenariat avec une grande université canadienne, vous donne l'opportunité de gagner plusieurs bourses d'études. Nous sommes à Botou, local 75, à Gombe. Pour plus d'infos,
appelez les numéros qui s'affichent au bas de votre écran.